Will you make a delicious pizza today? It's getting so close.
queen, to the ring, to the pen, to the king, was I crying? That's my name, always run on my name. Gracias. Tô fazendo um vídeo. Não, eu não quero saber disso, não. Eu não quero saber disso, não. Você quer queimar as lâmpadas? Não. Roy, shut the hell up. Yeah. I need to delete my grandma. In my fucking house. I need that. Gracias. Thank you.